Näitame sulle, kuidas emadepäevaks üks mõnus mango torjustu kook teha. Kõigepealt purusta küpsised ning sega need kuuma võiga. Seejärel kalla küpsisepuru vormi ja suru ühtlaselt vormis laiali. Pane koogi põhi 10 minutiks ahju. Siis kalla ühte suurde kaossi toorjuust, vahukoor, mango püree ning lisa juurde ka suhkur. Ja lisa ka vaniljasuhkur, küpsetuspulber ja kardemon. Siis viimase asjana lisa ka 3 muna. Nüüd on aeg kõik see suur kausi täis ühtlaseks kreemiks kokku segada. Koogipõhi on mõnusalt ahjus valmis küpsend ja ongi aeg kreem sinna peale valada. Pane kook 90 minutiks ahju, lase natukene jahtuda peale väljavõtmist ja ongi emadepäevaks üks ilus kook valmis.